Kira. Nečko je spreman, Nečko. Eno i Bena stoji. Nečko samo smireno. Aha, vidim ga. Vidim ga, Nečko. Vjerojatno će ti poletiti tamo, nisam siguran. Ja ga vidim, Nečko. Ali ga nećemo na zemlju tohat. Okej. Eto ga. Tamo, pucaj! Bravo! Bravo, Nečko! Joj, snimio sam stari, roknuo si ga ko... Pa bravo!